Vim kuv ua tub ceev xwm qab rooj kuv thiaj raug luag tua. Tib neeg lub siab txawm yuav hloov mus. Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom mloog sawv daws thiab. Vam thiab cia siab tias cov ua qoob ua loo los yuav tau qoob loo zoo, tsis tas li cov ua lag ua kam los nyiaj hli yuav nce siab rau lub sij hawm no thiab yav tom ntej no thiab. Yog li no, kuv tus kwv Nas Yaj zoo siab txais tos nej sawv daws los mus koom kuv. Kuv yuav los tham txog txoj kev yus ua tub ceev xwm qab rooj. Kev ua tub ceev xwm qab rooj no mas nws ntaus nqi tias yus yog ib tug nav xwb uas mus xwb tej yam tsis zoo, tej yam uas lawv ua qab rooj coj mus qhia rau tub ceev xwm, tab sis txog thaum kawg kuj raug tua pov tseg thiab no na. Ces kuj muaj ntau ntau zaj kawg nkaus thiab, tab sis kuv tus kwv yuav muab zaj no coj los tham rau peb sawv daws tau paub ua kev kawm rau yav tom ntej no thiab, kom peb sawv daws ho ua dab tsi los peb ho nco qab ceev faj thiab. Nyob rau hauv ib lub zos txawm muaj 40 tawm yim. Nyob rau hauv lub zos no mas niam txiv laj mej pej xeem sawv daws feem ntau mas lawv yeej ua liaj thiab, kuj tu qaib los tu nyuj tu twm tej thiab. Ces feem ntau yeej tsis tau txawj khwv nyiaj khwv txiaj dab tsi, tsuas yog tu tsiaj tu txhu muag rau mab suav xwb no na. Ces nyob tau tsib xyoo rau xyoo tom qab ntawd ntxiv xwb ces ua li cas tseem muaj plaub yim Hmoob muab nyiaj tshwm sim tuaj. Plaub yim Hmoob no mas yeej ib txwm txom nyem thiab, sawv daws yeej txom nyem ib tug tsis muaj ib tug tsis ntau xwb. Tab sis ua cas los tau tsib xyoos no ces tseem muaj plaub yim Hmoob ntawd mas muaj nyiaj heev li na. Nws txawm muaj vaj tsev zoo, muaj tsheb loj, muaj tsheb loj tsheb me txhij txhua no los mas. Nyob rau lub sij hawm ntawd no mas, yog hais tias leej twg txawm muaj nyiaj es txawm ua tau tsev pob zeb lauj, yuav tau tsheb loj tsheb me lauj no ces tub ceev xwm los yog tsoom fwv nom luag tseem tuaj mus sau information thiab tuaj nug seb yog ua li cas koj khwv nyiaj khwv txiaj li cas koj yuav muaj nyiaj sai tag npaum thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces sawv daws los kuj tseem cav cav nrov nrov npe thiab. Ces plaub yim Hmoob ntawm no tseem nrov npe mus txog rau cov tub ceev xwm los yog tsoom fwv nom no na. Mas peb Hmoob mas yeej tsis muaj av nrog luag nyob, tsis muaj av nrog luag tuav, yeej tsis muaj nom nrog luag ua li, hais tias yuav yog ib tug nom Hmoob li no. Ces tseem mus tshwm sim nrov npe mus txog rau tub ceev xwm no na. Ces tub ceev xwm thiaj li xa kiag plaub tug tuaj. Plaub tug tuaj nug thiab tuaj sau kiag, nqa kiag ib phau ntawv thiab ib tug npiv tuaj mus sau kiag thiab tuaj nug seb yog ua cas plaub yim Hmoob ntawm no yuav muaj nyiaj sai tag npaum thiab, ua cas yuav muaj nyiaj tau txawv ua luaj li no na. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd mas tsis zoo khav theeb li. Nyob rau niam no mas peb tseem muaj tsev pob zeb muaj tsheb tej los yeej tsuas li xwb. Tab sis nyob rau txheej ntawd no ces yog leej twg muaj nyiaj, muaj tsev pob zeb, muaj tsheb loj tsheb me li ntawd no ces sawv daws tseem muab hais qhov tsis tshua zoo nkauj. Peb Hmoob ces yeej hais ncaj qha hais tias yeej me ntsis khib no na. Siab me ces me ntsis khib thiab no ces ib tug tseem hais rau ib tug ces ib tug tseem mus foob rau ib tug thiab no na. Ces ua thiab ua li ntawd los mus ces tseem ua rau plaub yim Hmoob ntawm no lub npe nchav mus txog rau nom tswv no na. Ces nom tswv thiaj xa tau plaub tug tub ceev xwm tuaj li hais ntawd. Ces thaum tuaj txog ntua ces thiaj li nug tag, nug ib tug zuj zus, ces plaub tug tswv tsev ntawm no nws thiaj hais tias, Au, peb muaj nyiaj los vim tias peb tu twm thiab peb kuj tu nyuj thiab. Ces tej thaum kuj muab nyuj muab twm coj mus muag thiab, thiab tsis tas li los kuj muab liaj muab teb coj mus muag thiab ces ib qho ntxiv ib qho ces kuj tau nyiaj thiab. Es peb yeej tsis tau ua dab tsi txhaum cai li no na. Ces cov tub ceev xwm tseem nug li ntawd tag xwb ces lawv tseem sau li ntawd cia xwb, ces lawv tseem rov qab lawm. Ces nyob tau ib nyuag xyoo tom qab no ua cas rov qab muaj muaj nyiaj lawm thiab ntag, tseem muaj nyiaj tshaj qub lawm thiab, tseem sim ua tau tej lub tsev mas cuag tsev huab tais ci hob lawm xwb thiab no na. Ces ob rov qab nrov npe lauj, nrov npe zuj zus tuaj. Ces tsoom fwv nom thiaj li tau xa kiag tsib tug tub ceev xwm rov qab tuaj txog ntua rau hauv lub zos hauv. Ces thaum lawv tuaj txog lawv tsis tuaj ntsib plaub tug muaj nyiaj ntawm no lawm na. Lawv tuaj txog ces lawv tuaj ntsib kiag nais npab los yog tuaj ntsib kiag tus tswv zos hauv. Ces thiaj li hais rau tswv zos hais tias, koj nyob hauv lub zos no mas koj yuav tau tiv tam los yog yuav tau saib xyuas plaub yim Hmoob ntawm no thiab. Rau qhov hais tias peb teb chaws no peb tsis xav kom muaj tej yam txhaum cai los yog yuav txwv peb cov niam txiv laj mej pej xeem cov tub leej xeeb ntxwv tom qab ntawd mus quav tej yam tsis zoo tej. Yog li no mas tej zaum lawv muaj nyiaj no mas tej zaum yuav yog lawv ua dab tsi qab rooj lawm. Mas koj ua nais npab los yog koj ua tus loj tus saib xyuas nyob rau hauv lub zos no mas koj yuav tau saib qhov hauj lwm no rau peb no na. Ces tus tswv zos ntawd kuj tseem pom zoo thiab los mas, rau qhov yus yog ib tug tswv zos thiab yus ua hauj lwm ces ua rau nom tswv thiab no na. Ces tus tswv zos ntawd tseem hais rau hais tias ua li ntawd nws mam li saib. Ces cov tub ceev xwm tseem rov qab lawm. Ces tus tswv zos no tseem ua lub siab seej los yog ua tus neeg seej, tuaj mus ntsib plaub tug muaj muaj nyiaj ntawm no, plaub tug tswv tsev los yog plaub yig muaj muaj nyiaj ntawm no, tuaj mus nyob nrog tham pem tej, hais lus tej, haus dej haus cawv haus npias tej no na. Tab sis lawv kuj tsis tau paub tias tswv zos tab tom ua hauj lwm rau nom tswv lawm. Plaub yig Hmoob ntawm no mas lawv yeej ua hauj lwm qab rooj tiag na, tab sis lawv kuj tsis tau qhia rau sawv daws thiab. Ces lawv tseem nrog tswv zos haus dej haus cawv tau ntau lub hli thiab, ces sawv daws cia li sib swm siab no na. Ces plaub tug Hmoob muaj nyiaj ntawm no tseem hais rau tswv zos hais tias, ob, qhov peb muaj nyiaj no mas twb yeej vim yog peb ua hauj lwm txhaum cai xwb. Mas yog koj puas xav ua? Yog koj xav ua los peb ho mam yaum koj, tab sis koj txhob qhia leej twg. Tswv zos thiaj hnov li ntawd, tswv zos thiaj li paub kiag hais tias lawv ua hauj lwm txhaum cai xwb no na. Ces tswv zos thiaj li tau sau ntawv thiab tau hu xov tooj mus qhia rau plaub tug tub ceev xwm thiab tsoom fwv nom loj. Ces lawv thiaj paub tau hais tias, o, qhov muaj nyiaj yog li ntawd lawm. Ces lawv hais tias kom tswv zos rov qab soj mus seb lawv ua li cas ntxiv. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd mas ua ntej yuav tau ib qho lag luam los yuav tau ua ib qho hauj lwm thiab yuav mus yam kev yam ncua tej mas yeej yuav tau mus sau ntaub ntawv ntawm tswv zos li thiab no na. Ces plaub yim Hmoob muaj nyiaj ntawm no los lawv yeej xav kom sib raug zoo rau tswv zos thiab, lawv thiaj li tau mus sau tej ntaub ntawv hla nkoj hla dej tej los yog hla ciam teb tej, es lawv thiaj li yooj yim rau lawv no. Ces lawv kuj tseem ua zoo rau tswv zos, tua me es thiab tua mos lwj los tua tsiaj los ua neeb ua yaig los xwb los yeej hu tswv zos tsev neeg tuaj mus noj tuaj mus koom li. Tswv zos los yeej hu lawv tuaj mus koom tswv zos li thiab. Ces ua li ntawd los tau plaub tsib xyoos tom qab ntawd ces ua li cas tub ceev xwm tseem tuaj muab ib yim Hmoob muaj nyiaj ntawd ntes tau lawm. Ces thaum ntes tau lawm no ces lawv kuj tsis tau xoom xaim thiab lawv kuj tsis tau paub hais tias yog leej twg li thiab no na. Lawv tsuas yog hais tias tej zaum yog tub ceev xwm paub es tub ceev xwm ntes xwb. Ces nyob mus muaj ib hnub ces tswv zos tseem taug kev tuaj mus txog rau tom plaub yim Hmoob muaj nyiaj ntawm no. Tuaj mus txog ces muaj ib tug Hmoob muaj nyiaj nyob rau hauv, nws nug hais tias, Au tswv zos, koj yuav taug kev mus dab tsi na? Tswv zos tseem teb tias, Kuv yuav taug kev txhob txwm tuaj saib nej xwb tiag. Kuv tsis paub hais tias tau ob peb hnub no lawv muab Faj coj mus ntes zoo cas lawm thiab. Kuv xav tuaj saib seb tuaj nug seb Faj ho puas nyob zoo li cas. No ces thaum no ces tus Hmoob ntawm no paub tsis tsawv hais tias tej zaum qhov Faj tau mas ntes ntawd mas yog tswv zos yog tus foob lawm ntag no na. Ces lawv sawv daws tseem tuav nqi tau li ntawd. Ces tus Hmoob muaj nyiaj ntawm no tseem hais rau tswv zos hais tias, O, Faj es tej zaum yuav raug ntes ntev tsawv thiab mam li rov qab dim los, tab sis peb twb nqa nyiaj mus txhiv lawm thiab, kab tias tsis ntev tej zaum yuav dim los thiab. Tswv zos, koj twb tuaj txog no ces los tsev os no ces tswv zos tseem hais tias, O, kuv maj maj thiab ces kuv rov qab lawm os, kuv tuaj nug koj li ntawd xwb. No ces tus Hmoob tseem ntaus nqi tau tias yuav tsum yog tswv zos tuaj soj los yog tuaj xwj lawm xwb ntag. Ces tau plaub tsib hnub tom qab ntawd xwb ces ua li cas ib tug Hmoob muaj nyiaj nyob rau hauv raug ntes kiag lawm thiab no na. Ces tshuav ob yig Hmoob lawm xwb. Ces tus Hmoob muaj nyiaj uas hnub ib ntsib tswv zos ntawd thiaj li ntaus nqi tau hais tias, O, qhov lawv mag ntes no mas twb yeej vim yog tswv zos xwb xwb li ntag. Yuav tsum yog tswv zos ua neeg seej neeg seej tuaj mus es lawv thiaj li qhia tswv zos es lawv thiaj li cuav xwm zoo li ntawd. Mas ib txwm lawv ua lag luam mas yeej tsis tau muaj ib zaug muaj leej twg paub txog li, mas tsuas yog tswv zos ib leeg xwb thiaj li paub txog lawv lub hom phiaj xwb. Yog li ntawd mas ob yim Hmoob muaj nyiaj ntawm no thiaj li tau sab laj, Kwv na, tam sim no mas kuv paub lawm, qhov peb mag ntes no mas tej zaum yuav yog niag tswv zos ntawd ntag. Rau qhov hais tias txij thaum peb tsis tau paub niag tswv zos no peb kuj ua lag luam nce tes thiab. Tab sis vim li cas peb ho paub niag tswv zos no los ua li cas tub ceev xwm ho tuaj mus sau peb cov ntaub ntawv los tuaj mus nrhiav peb txhua tsav txhua yam li, thiab tsis tas li los tseem muab nkawd ntes lawm thiab. Mas yuav tsum yog tus tswv zos no yog tus foob mus rau xwb ntag. Tej zaum yuav tsum yog nws xwb, yog tsis yog nws mas nkawd yeej tsis mag ntes li thiab tiag, kuv tseem xav li ntawd thiab tiag. Tus kwv tseem teb li ntawd. Ces nkawd tseem sab laj hais tias, Ua li no, koj mus hu nws tuaj nyob rau hmo ntawd, ces wb yuav tua ib tug tsiaj noj, ces wb muab nws yaum haus npias haus dej haus cawv kom qaug qaug tag kev, wb mam li muab nws tua kiag xwb, muab nws qob zog pov tseg kiag xwb ntag, cov niag neeg phem zoo li no no na. Ces nkawd tseem rau lub tswv yim li ntawd ces nyob mus muaj ib hmos ces twb lig lig lawm. Ces nkawd tseem hu xov tooj rau tswv zos hais tias, Au tswv zos lauj, hnub no wb yuav ua neeb kho wb tus me nyuam. Yog hais tias koj xyeej sij hawm thiab no ces koj ib leeg xwb na, koj tuaj tos wb tsev no tso. Tej zaum wb yuav tua ib tug npua thiab yuav tua ib tug niag mab los ces tej zaum peb yuav noj nqaij mab tej thiab no na. Ces tswv zos los kuj tsis tau xav tias yuav muaj tej yam xwm txheej uas lawv xav tau li ntawd thiab. Ces tswv zos tseem hais tias, Ua li ntawd mas tuaj da dej tso no ces thaum ntawd twb yog 10 moos tsaus ntuj lawm thiab. Ces tseem yuav tau ib co npias ntau ntau, ib co cawv ntau los, thiab nrog rau ib tug npua thiab. Ces tseem ua noj ua haus zoo kiag ib yam li ua neeb ua yaig thiab ua plig ntawd thiab no los mas. Ces tswv zos tuaj los yeej tuaj ib leeg xwb thiab, rau qhov nkawd yeej hais tias ib leeg xwb no ces yeej tuaj ib leeg xwb. Ces ua cas tuaj txog ntua rau tom ob yim Hmoob muaj nyiaj ntawm no lub tsev, ua li cas twb ua noj ua haus loj ua luaj cas tsis muaj neeg tuaj li. Muaj kiag cov niam tub thiab muaj kiag tus kwv ntawd thiab muaj kiag tswv zos xwb ntag. Ces ua cas tswv zos cia li xav tau hais tias, nim no ua cas zaum no yuav ua neeb thiab ua yaig tej yuav mus ua tau txawv ua luaj li tsis hu neeg li, thiab yuav ua lig tag npaum li. Tab sis txawm li cas los ua tiag ua kom dhau, rau qhov hais tias yus twb tuaj txog lawm thiab. Tsis tas li ntawd los nkawd kuj yog ob tug Hmoob uas muaj nyiaj thiab ces yoog nkawd thiab no na. Ces tseem noj thiab noj thiab, kev ci npua noj thiab kev haus cawv thiab kev haus npias sib xyaw sib tov li thiab no na. Ces lawv haus mus txog ntua yam 2 moos ib tag hmo, ces qaug heev lawm lauj. Ob tug Hmoob mas nkawd yeej paub hais tias nkawd yuav ua dab tsi ces nkawd yeej tsis qaug li ntag. Nkawd yeej txawm qaug los nkawd tsuas yog qaug dog dig xwb, nkawd yeej nco ntsoov hais tias nkawd yuav ua hauj lwm dab tsi li. Ces nkawd tseem muab tswv zos lom cawv haus thiab haus ces txog ntua yav 2 moos ib tag hmo qaib qua, ces cov niam tub lawv twb mus pw tag li lawm. Cov niam tub mas lawv yeej tsis paub txog hais tias ob tug ntawd muaj tswv yim ua dab tsi li na, lawv tsuas paub hais tias hnub ntawd ua tua npua noj xwb. Ces lawv mus pw tsaug zog tag lawm ces tshuav kiag tswv zos thiab tshuav kiag tus kwv thiab tshuav kiag tus tij laug, ob tug Hmoob muaj nyiaj ntawm no xwb ntag. Ces haus cawv thiab haus tuaj mus ces qaug heev lawm lauj, tswv zos los mus tsev tsis tau li, sawv tsis tau li, hais lus rau los yeej tsis teb li lawm thiab ntag, qaug dhau lawm. Ces tus kwv tseem muab tus tswv zos no hais coj mus pw rau tom txaj, pw rau tom ib nyuag txaj qhua thiab no na. Ces tus kwv tseem hais rau tij laug hais tias, Ub tij laug, yuav ua li cas tam sim no na? Wb qhov hom phiaj ne. Ces tij laug tseem hais tias, Txhob txhawj, kuv mam saib xyuas. Tij laug tseem tsawv nkaus tau ib rab nyuag riam paum tob loj tsis loj thiab ntse tsis ntse, rab niag riam ntawd mas pheej muab rau cov niag poj niam coj mus phua tsau twm tsau rauv ua mov noj tej. Ces tseem mus txog ntua tom qhov cub ces tsawv nkaus tau rab niag paum tws loj ntawd ces cia li nqa kiag rab paum tws loj ntawd los txog ntua rau tom uas lub txaj qhua tswv zos pw ntawd. Ces tseem hais kiag ob lo lus rau tswv zos hais tias, Koj tus niag neeg ntawm koj, twb yeej vim yog koj xwb kuv cov tij laug lawv thiaj mas ntes tag. Yog li no, hnub no yuav txog hnub koj yuav mus lawm, mas kuv yuav xa koj mus cuag koj niam koj txiv, cuag koj pog koj yawg. Ces thaum hnov kiag cov lus li no ces tswv zos yeej pom dheev ces tswv zos yeej pom lim loog lim loog thiab zim zuag thiab no na. Ces tswv zos yeej hnov cov lus ntawd thiab, ces tswv zos tseem ib nyuag sawv xwb ces teb tswv zos lub niag xwb qwb tu nrho yuav luag tu ntag. Ces rov qab ib loo ntxiv teb tu nrho caj dab poob thav lauj, ntshav mas txaws txua ntawm lub niag txaj qhua ntawd mas ntub tag li. Ces ua rau tswv zos tuag kiag, txoj sia tu nrho, caj dab tu nrho rau ntawm niag txaj qhua ntawd. Ntshav mas ntws ntau tsis ntau liab plaim mas ntws cuag dej txhawv xwb ntag. Ces thaum lub sij hawm zoo li ntawd ces tus kwv thiab tus tij laug ntawd mam li muab tsuj tsuag khaub hlab thiab muaj tsuag tsuag tej nyuag pam los tej nyuag uas tswv zos tej nyuag ntshav ntawd so tag tag nrho ces muab tswv zos tej niag khaub ncaws ntawd hle tsuag tsuag hlawv tag nrho, muab tswv zos lub niag cev ntawd txiav kiag tsuag tsuag ib ya luv tsawv ib ya luv tsawv, muab txiav kiag txaus kiag ntim lub hnab tsaj xwb ntag. Ces ntim tau peb hnab tsaj ntau na. Ces ob thaum zoo li ntawd ces tus kwv lawm ntshai thiab. Ces tus kwv tseem hais rau tus tij laug tias, Tij laug, yuav ua li cas no? Ntshai kawg, yuav coj mus pov qhov twg no? Ces me kwv, koj kav tsij so tej niag ntshav no kom tag nrho, tsis txhob seem ib qho li. Kuv mam li coj lub niag cev no coj mus pov kom deb deb hauv peb lub niag zos no. No ces thaum zoo li no ces tus kwv thiaj li ua tus so ntshav no na. Rau qhov tias yeej so tag lawm thiab tab sis nws ntws mus rau cov kaus laus thiab ntws mus rau pab nram qab tsib taug lawm thiab no na. Rau qhov lub tsev ntawd mas yog ib lub tsev kauj thiab ces nkawd coj mus tua ze rau tom lub txaj qhua ces lub txaj qhua mas muaj ib lub qhov rooj tawm mus rau sab qab tsib taug sab nraud no na, nraum qaum tsev no na. Ces cov ntshav yeej ntws kiag ua ib co dej ntws kiag rau puag nraud lawm ntag. Ces hmo ntawd los yeej tsaus tsaus ntuj tsis tsawv thiab no los mas, ces tus kwv tseem ua tus so cov ntshav lawm ntag. Ces tus tij laug tseem muab cov niag hnab tsaj los yog tswv zos lub niag cev ntawd tsaws tsuag tsuag pov tsuag tsuag saum lub niag tsheb vij kauj ntag. Ces tseem muab ntsaws saud ces muab kaw qhov rooj kiag tag nrho rau. Ces tus tij laug tseem tsav tsheb nrov vwg mus lawm. Ces thaum lub sij hawm tus tij laug tsav tsheb ntawd ces yog 4 moos. Thaum 4 moos ntawd ces zoo li twb muaj ib co niam txiv laj mej pej xeem nyob ze ntawd lawv twb sawv los mus pub qaib pub npua tej los, los mus cuab npua thiab pub npua tej los yuav mus teb ntxov thiab no mas. Ces lawv twb pom uas plaub yim Hmoob muaj nyiaj no los yog tus tij laug no lub tsheb tawm tuaj mus thiab no na. Muaj plaub tsib yig ntawd lawv yeej pom li ntawd no na. Ces tus tij laug tseem coj mus pov rau pab pem ib co hav mos txhov uas chob chob tag kev thiab cov hav pos, tsis muaj leej twg mus txog li na. Cov hav pos no mas ib co hav pos uas tom tod thiab khawb khawb tej ris tsho thiab khawb khawb tawv nqaij kawg nkaus ces fab fab tag kev ces tus tij laug kuj tsoo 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 rau qhov ntshai dhau lawm ces yuav tsum coj mus pov qhov kom phom sij me ntsis thiab kom sawv daws txhob mus ti thiab. Ces muab pov rau puag pem lauj, mas qhov uas nkawd pov ntawd mas nyob ib puag ncig ntawd mas muaj ib co hav pos chob chob thiab cov hav pos khawb khawb nqaij ntawd ces nyob deb rau ntawm lub zos ntawd deb kawg nkaus li thiab na, thaj tsam li 15 ki lus mev thiab. Qhov chaw uas nkawd muab pov ntawd mus rau hauv lub zos hauv kuj yog deb kawg li thiab, yuav caij tsheb xwb mas thiaj li mus pov tau deb npaum ntawd thiab no na. Ces tus tij laug thiaj li muab pov tsuag tsuag rau ntawm qhov nyuag hav pos ntawd ces tij laug thiaj rov qab caij kiag tsheb rov qab los. Ces thaum los txog ntua tom no ces tus kwv tseem so so ntshav ces tus tij laug tseem los nrog tus kwv so so tag xwb ces ob tug yeej so huv kawg kiag li yeej tsis muaj ib tee ntshav pom li ntawm ntag. Tab sis tshuav ib qho nyuag ntshav uas ntws mus rau tom cov av es pem qaum tsev es ntws mus rau tom cov av no na. Ces cov av ntawd muab nqus cia ces so tsis laib ces tsaus ntuj los tsis tshua pom thiab. Ces tseem mus teev tau cov niag av ntawd liab ploog rau pem qaum tsev ntag. Ces ob tij laug nkawd so tsuas so txij ntawm qhov nyuag uas qhov rooj ntawd thiab tsuas so txij ntawm qhov nyuag uas kaus laus uas yus pom ntawd xwb no na. Ces tseem tsis tau ras tau hais tias yuav ntws mus rau cov av li. Ces ua li cas kaj ntug ntxov tag kis xwb ces tswv zos cov niam tub tseem sawv los txog. Ces tswv zos cov niam tub tseem xav tau hais tias npab ua li cas es txhua zaus mus twb los na, ua cas zaum no yuav mus tsis los lawm. Es cia ib nyuag tos kom ib nyuag lig zog seb nws ho puas pom los. Ces cov niam tub tseem tsis tau muaj qhov xav tau hais tias tswv zos yuav raug tej xwm txheej zoo li ntawd. Ces tsuas yog hnov hais tias mus nrog ob yim Hmoob muaj nyiaj ntawd noj mov thiab mus nrog lawv koom kev lom zem xwb no na. Ces tseem tsis tau ras tau hais tias yuav muaj teeb meem loj tag npaum ntawd thiab no na. Ces nyob mus txog ntua rau yav 5 moos tsaus ntuj los yeej tsis pom los li thiab ntag. Ces tus niam tswv zos no thiaj li taug ko taw tuaj mus txog ntua rau tom ob yim Hmoob muaj nyiaj no. Ces thiaj mus nug kiag hais tias nag hmo tswv zos twb tuaj nrog neb noj mov, ua cas tsis pom tswv zos los txog tav no li? Ces ob yim Hmoob no hais tias, o, nag hmo mas peb noj mov tag nrho xwb ces tswv zos yeej los lawm. Thaum 11 moos ntawd tswv zos twb taug kev los lawm. Tab sis ua cas ho tsis pom ne? Yog hais tias tsis pom no los peb sawv daws ho mam mus nrog nrhiav na, txhob txhawj no. Tseem hais tau tus uas tso siab lug li no ntag. Ces tus niam tswv zos no los nws kuj xav hais tias tej zaum nyaj yuav los lawm thiab, tab sis ntshe nws ho muaj tej yam uas tseem tshuav dab tsi es ntshe nws ho mus ntsib nws tej phooj tej ywg los yog tej phooj ywg nplog tom tej lawm thiab, es ntshe nws ho mus pw tod lawm thiab no ces tseem xav tau li ntawd xwb no na. Ces tseem hais tias, o, yog ntawd ces cia seb hmo no seb puas pom los, yog tsis pom los los tag kis tej es mam li peb sawv daws ho mam mus nrhiav. Ces tseem muab tham li ntawd tso tseg. Ces ob, tos ib hmos kaj ntug tag kis rov qab pom kev tuaj los ua cas ntsaj hmoo to tsis hnov, xov tsis hnov, suab sab qhov twg li lauj. Ces tus niam tswv zos no mam li ntshai zuj zus ntag, mam li ntshai hais tias ua cas nws tus txiv ib txwm yeej tsis tau muaj ib qho xeeb ceem es yuav mus es tsis los zoo li no thiab. Ces tus niam tsev no thiaj tau mus nrhiav huv zej zog nrhiav rau ub rau no tag nrho lub zos hauv, tej uas ua lag ua kam nrog tswv zos tej los lawv yeej tsis pom thiab yeej tsis paub txog tswv zos xyov mus twg li lawm ntag. Ces thaum lub sij hawm zoo li ntawd no ces thiaj li ua rau tus niam no txhawj tuaj mus, ces ntxhov siab heev. Ces tus niam no thiaj li tau quaj quaj nrhiav tswv zos, nrhiav tau plaub as thiv kiag tsis laib lawm lauj. Ces tus niam tswv zos no thiaj tau hu xov tooj mus rau pab tub ceev xwm uas thaum ub tuaj ntsib tswv zos ib zaug ntawd no na. Ces thiaj hu mus rau ces cov tub ceev xwm ntawd thiaj li tuaj txog ntua. Ces cov tub ceev xwm thiaj li nug kiag tus niam tswv zos no hais tias yog li thaum lub sij hawm tswv zos yuav ploj ntawd ne, tswv zos mus qhov twg thiab qhov twg xwb no. Ces niam tswv zos thiaj li tau qhia hais tias lub sij hawm ntawd mas tswv zos mus nrog ob yim Hmoob muaj nyiaj nyob paub tom qab zog tod noj mov, tab sis mas twb mus nug lawm, lawv hais tias twb los thaum 11 moos ib tag hmo lawm, tab sis ho tsis pom los li, xyov yog ua li cas li, qhov no tsis paub li. Yog li ntawd tub ceev xwm thiaj li tau teb hais kiag cov pej xeem tag nrho tuaj txog ntua. Tub ceev xwm thiaj li nug kiag hais tias ua li ntawd thaum lub sij hawm npaum no moo thiab lub sij hawm zoo li no hnub no, thaum npaum no moo, ua li nej puas pom tej yam xwm txheej txawv thiab no. Ces kuj tsis muaj leej twg kav los mus teb tub ceev xwm thiab tsis muaj leej twg kav los mus qhia li vim tias sawv daws yeej ntshai plaub ntshai ntug tej thiab sawv daws yeej tsis pom thiab no los mas. Ces sawv daws kuj hais tias tsis muaj dab tsi li thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces sawv daws kuj tsis tawm thiab yeej lig lawm ces sawv daws yeej pw tsaug zog tag li lawm thiab ntag. Yeej tsis muaj dab tsi txawv li. Ces nyob mus tom qab ntawd tau ib nyuag hnub xwb ces tub ceev xwm rov qab hu cov pej xeem rov qab tuaj nug tsis tsis zoo zoo dua. Ces tseem muaj plaub tsib yig Hmoob ntawd lawv pom lub tsheb tawm tuaj mus thaum ya 4 moos ntawd no na. Ces lawv tseem hais rau tub ceev xwm hais tias nyob rau hmo ntawd lub sij hawm ntawd mas tsis muaj thiab, tab sis thaum yuav sawv ntxov 4 moos mas muaj ib lub tsheb tawm hauv ob yim Hmoob muaj nyiaj no tuaj, mas tso ceev ceev li no mus raws txoj kev no ncaj nraim puag tim zos Pub Thawj puag tim ub puag tid ploj ntais puag tim ub tid lawm. Mas tsav tau ceev tshaj txhua zaus li tsis paub hais tias xyov yog nws thauj dab tsi los yog nws mus dab tsi li lub sij hawm ntawd. Ces tub ceev xwm thiaj li tau muab sau cia. Ces tub ceev xwm thiaj ntaus nqi tau hais tias qhov tseeb yuav tsum nug ob yim Hmoob no. Mas tub ceev xwm hu lawv cov zej cov zos tuaj mas ob yim Hmoob no yeej tsis kam tuaj li na. Ces tub ceev xwm thiaj li hu kiag xov tooj mus rau chaw loj ces lawv thiaj xa kiag tau 30 tus tub ceev xwm tuaj txog ntua. Ces lawv tuaj txog ntua rau ntawm ob yim Hmoob muaj nyiaj no lub tsev tuaj muab puav tag nrho. Ces thaum no ces cov niam tub pom tub ceev xwm ces cov niam tub mam li nug hais tias ua li cas tub ceev xwm tuaj coob tag npaum li koj txiv? Ces thaum no ces tus kwv thiab tus tij laug ntawd mam li ntshai. Ces nkawd mam li qhia rau cov niam tub hais tias twb yog nkawd muab tswv zos tua pov tseg lawm, es tub ceev xwm thiaj li tuaj xwj thiab tuaj ntes nkawd ntag. Tab sis kom txhob txhawj, nkawd mam li lees nkawd txoj kev txhaum tias nej cov niam tub ces tso siab lug, wb yeej tsis ua plaub ua ntug, yeej tsis ris neb rau hauv li no na. Ces tub ceev xwm tuaj txog ntua ces tub ceev xwm tseem mus rau hauv ob yim Hmoob muaj nyiaj no lub tsev ntag, ces tseem mus ntsib nkawd ntag, ces tseem mus nug nkawd hais tias ua li ntawd ne, lub sij hawm ntawd tswv zos tuaj ntsib nkawd tuaj nrog nkawd noj mov, tswv zos ho mus dua qhov twg lawm? Ces tub ceev xwm thiaj li nug tag nug dua, ces tus kwv thiab tus tij laug ntawd los yeej ntshai kawg nkaus thiab los nkawd yeej tawv kawg nkaus thiab nkawd yeej tsis qhia li ntag. Ces tub ceev xwm thiaj li hais tias yog neb tsis qhia los tsis ua cas, yog hais tias neb qhia ces neb lub txim yuav sib zog, tab sis yog neb tsis qhia ces yog peb txhob paub xwb, yog peb paub ces tej zaum neb lub txim yuav raug hnyav tshaj qhov qub tuaj nyob ntawm neb xwb. Ces thaum ntawd tus kwv los yeej ntshai tsis tsawv lawm thiab no na. Ces tus tij laug los yeej ntshai kawg kiag li thiab rau qhov hais tias ua cas ib sij huam xwb tub ceev xwm yuav tuaj coob tag npaum li. Yog li ntawd, lub sij hawm ntawd ces ob tug kuj tseem pab tib xej los yog yeej tsis qhia li ntag, ua siab tawv qhawv tsis qhia li thiab. Ces cov poj niam yeej paub zoo hais tias yog nkawd lawm, tab sis cov poj niam los yeej ntshai kawg tsis qhia li thiab. Ces ob tub ceev xwm ua tsis tau li cas los ces los mus xwj xuam thiab los mus nrhiav tau ib xuab moos ntau ntawd. Ces tub ceev xwm thiaj li tso tag nrho 30 tub ceev xwm ntawd los mus nrhiav rau hauv lub vaj loog hauv seb puas muaj dab tsi txawv txav. Ces thaum lub sij hawm nrhiav tag nrho hauv lub tsev tsis muaj ib yam dab tsi txawv li ntag. Lub tsev nws yeej nyob nws li qub, txhua tsav txhua yam yeej nyob li qub, yeej tsis ua li cas li, tsis muaj dab tsi hloov li. Ces ua li cas nrhiav npaum cas los tsis tau pov thawj li thiab. Ces ua li cas nyob nyob ces tseem muaj ib niag awb ruam no na. Niag awb ruam ntawd mas yog ib niag awb ruam uas nyob hauv zos hauv ces nws pheej nyiam nyiam hais lus ruam rau ub rau no thiab. Ces sawv daws tseem muab nws hu ua awb ruam. Ces niag Aub Ruam ntawd tseem mus mus pem qaum tsev ces tseem mus pom tau ib co niag av nyob pem ces tseem los los ib co niag ntshav no ntau thiab no na. Cov av mas nws yeej nqus cov ntshav ploj hauv tag lawm tab sis cov av lo cov ntshav liab liab ib yam li yus tua npua tej los yog tua tsiaj tej no na. Ces tseem tsuas cov niag av ntawd nyob pem qaum tsev liab plaim pem ntag ib nyuag pawg thiab. Ces niag Aub Ruam no cia li yoj yoj teg rau niag tub ceev xwm hais tias, los pem no, los pem no no ces tub ceev xwm tseem raws kiag qab mus txog ntua rau pem qaum tsev ces, o, ua cas ntshav mas ntws si tsuas qhov nyuag av ntawd mas npaum nkaus dej teev xwb ntag. Ces thaum no tub ceev xwm ntaus nqi kiag tau tias yog lawm lauj, qhov no ntag yog pov thawj no ces tub ceev xwm thiaj li hais kiag rau ob tug tij laug thiab tus kwv no hais tias, neb hais tias neb tsis pom tswv zos, tab sis qhov ntshav uas ntws pawg lug ntawm no yog dab tsi? Ces thaum lub sij hawm no ces nkawd ua tsis tau li cas, ces tus kwv khiav mus nqa kiag rab phom AK ntag. Ces thaum lub sij hawm tus kwv khiav mus nqa tau rab phom AK ces cov tub ceev xwm nyob hauv tsev twb muab tus kwv hauv ntes tau lawm, twb muab nws mos tau hauv lawm. Ces tus tij laug ces ua tsis tau li cas ces tub ceev xwm muab ntes thiab muab tus kwv ntawd ntes coj mus ntsaws hauv niag tsheb kaw neeg ntawd tag ces tseem muab thauj mus kaw lawm. Ces cov poj niam ces nyob ua ntsuag ciaj lawm xwb. Qhov no yog ib qho uas dab neeg, yog ib qho uas kev kawm kev paub kev hloov pauv rau peb cov tub xeeb leej xeeb ntxwv tom ntej no. Ua ntej peb yuav ua ib yam dab tsi los peb yuav tau saib kom zoo zoo, saib kom meej meej peb mam li ua. Qhov no mas yog ib qho dab neeg na, ib qho dab neeg muab piav tham pem li no rau peb sawv daws tau hnov ua kev kawm kom txij no tod peb sawv daws yuav mus ua dab tsi los peb yuav tau xyuam xim thiab. Vim tias txoj kev uas yus yuav mus ua ib tug tub ceev xwm qab rooj no mas phom sij heev, thiab tsis tag li txoj kev yus yuav mus ua ib qho lag luam txhaum cai no mas nws yeej txaus ntshai heev. Yog zoo tshaj plaws ces peb kav tsij khwv nyiaj raws mab raws sua thiab khwv raws ntawm daim teb thiab, thiaj li tau noj tau haus xwb. Peb tsis txhob mus ua tej yam tshaj tshaj thiab thaum lub sij hawm dhau qhov mus rau qhov phem phem li zaj dab neeg no lawm ces peb yuav tig tsis tau rov qab lawm no na. Ces kuv muab tham me ntsis me ntsis li no ua kev kawm kev paub thiab vam thiab cia siab hais tias txoj dab neeg no yuav pab tau koj tus kwv thiab yuav muaj ib qho kev kawm tshiab tshiab rau koj thiab. Thaum kawg no thov pab nias subscribe rau kuv tus kwv tshooj channel no thiab. Kuv yuav los mus tham neej neeg thiab dab neeg thiab sab sij huam thiab yuav los hu ib co nkauj tshiab rau peb sawv daws tau mloog yav tom ntej no txuas ntxiv thiab. Thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua lwm daim dua. Ua tsaug.